Oh, polisi. Rajianya Oh, kerajaan. karena nggak pakai helm nih. Teman gua di belakang. Yang kopdar. Pokok lampuna tadi burungkeun. Si tadi. Wah, Mir mah bener ya, Mir. Gede, ada guys. Oke, gak kedengaran berisik suaranya. Ini jam 11, udah pada nutup. Teruslah. Dia nu hiji. Lebih lawan. Standaran itu cuma Ya standar. Oke, halo guys, kembali lagi di channel Aldi Motovlog. Oke, ini di depan ada apa? Mir, aya naon Mir? ya yang malang terus kerajaan bener. Rajianya? Oh, kerajaan. Tinggal nih. Oke. Jadi karena bukan karena knalpot guys, jadi karena nggak pakai helm nih. Teman gua di belakang. Ya. Rencana sih gua mau ini malam minggu jalan-jalan di kota Sukabumi. Oh, benernya rajaannya binya. Oh, kerajaan. Nah. Kan malam minggu ya nomor. Oh iya, rame ya. Jadi tadi itu rajian polisinya banyak. Wah, gabungan. Buset. Muter jalan mana? Tuh, jalan gitu. Itu nah muter ke jalur. Oh, ke jalur. Oke. Tata dia. Tahu. Oke, jadi gini. Jadi ini gua mau ke jalur aja jalannya. Ini sama teman gua, gak pakai helm sih. Ya gua minta temenin aja. Ini udah jam setengah 11. Oke, kita oper ke racing guys. Oke, ini sedikit gerimis. Oh, polisi. Ya, tadinya mau ke Dago guys, jalannya ke pegat sama polisi deh. Temen gua sotoy, gak ada polisi katanya kalau malam. Justru malam minggu ini banyak polisi guys yang rajian. Yang kopdar. Jalannya sebelah kok basah ya. Lolobana kopdar teh metik nya. No metik lolobana kopdar. Oh, metik. Orang hanya kalau motor dijual. Terus sama. Tapi mun tadi dijual orang teu meunang di ditu. Heeh, bener. Keur hese-hesena aduh eta ge kan hiji nu ngajual. Oh. Kolot. 2006 aduh ini. Jalan dia kan? Hah? Jalan dia kan? Oh, jalan. Oke. Kasih Isal ya. Heeh. Lain. Oh, ka dieu bener. Kalau bener. Wah, hujan. Becek jalannya, Pokok lampuna tadi burungkeun. Si tadi. Oh, ka dieu. Bener. Oh, bener. Oh, ka dieu. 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 Bener. Oh, ka dieu
Tuh. Ah, hujan sih ya. Baru juga keluar udah kehujanan, aduh. Wah, Mir mah bener ya, Mir. Gede, Poek dia. Ka dieu mah henteu. Henteu. Aduh. Emang kita tadi mah ada di jalur mah iya hujan. Heeh. Di jalur mah. Tuh, aman kan di dia mah? Oh, aman. Aduh, gagal lagi ke jalur, Ah, malam minggunya hujan. Ntar ini pasti buram, guys. Tuh, ini kopdar metik Mamos. Oke, jadi kali ini mau jalan gang, jalan tikus, jadi nggak ngelewatin polisi yang razziaan di depan nanti. Jadi kita lewat jalan tikus saja, mau ke Dago. Nah, ini ada lagi yang kopdar, ini metik juga sama. Pintu hack ya namanya, kalau di Sukabumi itu terkenalnya pintu hack. Jadi tempat polisi-polisi razziaan lagi itulah. Kalau tadi sore itu pas lewat saya belum ada. Hujan juga sih tadi pas saya sore sana. Lewat sini nih. Tadi tuh sore hujan. Oke, kita kecilin dulu suaranya. Ting dah. Kayak gini tuh. Wah. Ayo, wah. Ayak. Ada guys. Gak ada. Udah habis. Oke, gak kedengaran berisik suaranya. Polisinya juga nyantai-nyantai aja. Ento rajaan. Tuh, di dia mah tak hujan. Nya di dia mah teu hujan. Garing. Ke mana? Ke kanan ke kiri? Kanan. Oke, kita nanti ke kanan guys. Lihat dulu lampu merahnya. Oke, lanjut. Bukan Raja Unggul. Oh, iya teh kumaha sih? Iya. Terus lah. Terus lah. Oh, kuduna kaluhurnya. Jalan dia we. Ini jam 11 udah pada nutup. Tuh lewat jalan yang motor itu tuh. Wah, pada rame nih malam minggu guys. Tadi kebetulan aja sih ada polisi guys. Yang gak disangka-sangka ada polisi. Kalau pakai helm nih yang belakang pasti lewat sana. Cuma nggak pakai helm jadi balik lagi. Ya mohon maaf lah guys. Tapi tadi juga masih ada polisi barusan lewat. Suaranya dipelanin, nggak apa-apa, nggak kedengeran sih. Oke, ini dia namanya daerah Dago guys. Oke. Wah, kayaknya udah gak ada, Oh. Wow, udah bersih. Bersih sama sampah. Ini Dago namanya guys.